Karbi kurpho pen chenglok, Agaro, Atiwa, Arengma Naga, Kuki, lapen Dimasa, Sangkechep, lapen Kharwang, kadokave a-tribe atum aphan an longle, aser anglong apatta ilitum aphan Rido Semson Sing Ingti nangvanpi-etlo. Bonsita ilitum labangso district longdet pen, Rido Semson Sing Ingti achethe avedet pen, labangso alongle abangke kekonlok. Lapen labangso alongle kacheraiji aphan, labangso adet kacheraiji aphan ilitum Sixth Schedule ajakong longdunlo. Sitame kedamtang apor ahut election pen kehai asongja atum, National Party along pen kachepahai asongja atum, labangso a-Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council punoi, NC Hills punoi, chari ponpedet. Lasi labangso keklem ponpedet, lapen labangso Sixth Schedule alam kapachininedet, lahaihui pen ajok ilitum adet non vir rangranglo. Ilitum non phere mene angthek ansi ilitum nangkelelo. Ilitum non elam eki pen chenglok, epindeng esumpot lahai anta ilitum kevirji angthek ansi damronglo. Sitame ilitum kopai keme, ilitum along Rido Semson Sing Ingti achethe avedet tame, ilitum along non, ilitum a-J.I. Kathar sir, ilitum arat athengno, mate Karbi Anglong along amahang, tika along amahang theksi, ilitum aphan pini arni, alangli IAS officer, All India along pen tame alangli chepalongdun pen, ilitum aphan pini Sixth Schedule aron, mate Sixth Schedule ajakong alam, lahai tame ilitum aphan nangthanponlo. Lasi alangliphan ilitum kadokave tame ase thedung pen richard sinang. Alangli ilitum along nangkedodunkok lake, Rido Semson Sing alarlo, Rido Semson Sing Ingti alarlo pusi ilitum chehok nangpo. Athe ningkan 75 tanglo, ilitum labangso Sixth Schedule kelong. Puvoiphit sitame Sixth Schedule along paragraph 1 to paragraph 20 labangso ingkoi an do paragraph, laso alam anta ilitum aphan ekethan abang ave. Sita pini arni ilitum asar pen japonsi pini Karbi Anglong atok ano tame, ove kimi atum an tame thurdunsi labangso cheroktok amei arnivang kadode sangsi ilitum klempon. Kadokave theklong-etlo kedi. East West tame labangso cheroktok amei arnivang ta labangke doponlo. Tumi dik, tumi dik isi hake West Karbi Anglong si nithom mass joining pen chenglok labangso Sixth Schedule awareness program halabangso dengponlo. Lasi la-an ta kalilang, ilitum asar pen keklem kethedung asai, ilitum asar along kedamtang ningkan throk aphrang alangli one man army pusi alangliphan rat atum hoklo. Kali ma kalang? Sar aphan one man army pusi pu kedi. Ekla cholo re mayang kedi. Bongali atum kipu kedi. Sita ningkan throk pen pini arni ilitum asar non konatlo? Pini arni anuvet alangli keklem pen, pini arni Karbi Anglong angkang along alangli along lakh lakh amonit alangli along do-etlo. Theklong kedi le. Kedamtang MAC result si paklangpon-etlo. Alangli one man army, khei virjetji pusi, rat chari asong along alangli dunde, independent pensi alangli MP chepatedunlo. Halabangso ahut alangli vote kelong bomsong. Sitame ingtontedet pen ako alangli MLA chepatedunlo, lapen MAC chepatedunlo, pini arni abangke All Party Hills Leader Conference labangso party along amaiphu lapen Karbi Anglong angkang along man kangtuinei asong ja pusi alangliphan hoklo. Klaro kedi. Lasi ilitum nohok le damji sita, nohok le klemji sita, ilitum aphan ekejapon abang mesen alongsi ilitum dun nangji. Lasi pini arni ilitum asar aphan menang an atum kiputor atum do, menang an atum kether atum do. Sita ilitum asar kapherere ilitum khei aphan nang-arjap piklu. Theklonglo kedi. Ilitum asar ke MP haihelang, kedamtang apor ke MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Sita pini arni CEM Tuliram Ronghang ta alangliphan phere nangkok. Kopi apotlo? Aron pensi ilitum asar keklempon. Pini arni Tuliram Ronghang aning kachepati, table keteng kadokave ta theklonglo dei. Theklonglo kadi? Table choteng setji akam ave ilitum asar aphan. Alangli jongsi CEM ajakong alangli longdetlo, alangli si klemdetlo, ilitum asar rat aphan aron ateng pen, government aron pen keklemji ajakong longlelang. Sita Tuliram Ronghang keklemji ajakong dolo. Pi apotsi alangli klem un-edetlo? Alangli ke ilitum asar aphan aron kethek kilit un-edet aning kekangsi table keteng abatai batai. Ji, ilitum asar mo pen nangpini itum nangpachinilo je, Sixth Schedule alam ilitum aphan thanponbomlo, lapen paragraph 20 ateng pensi Karbi Anglong, NC Hills lapen Bodoland abangke itum Sixth Schedule aron pensi kachari ajakong dolo. Lapen labangso a Sixth Schedule ajo, angkang ajo abangke panchayat ajakong ke nangbi un-e. Panchayat aron ateng pen ke nangchari un-e pulo. Sita panchayat alongsi development ahormu kere. Kopine aring kasemarji noi, kopine atovar kasemarji noi, isi panchayat angkang along development abangke bangkeng sangtum kelongbom. Jongsi panchayat ilitum khangdun chek lo tangte, rong rup along ring kasemarji, dongkol kasemarji, tovar so, rongbor rongso kachelaji atovar ilitum nanglele-detpo. Laso apotsi ilitum asar J I Kathar abang pulo je, jongsi ilitum ta rong asar atum ta development klemji pulo tangte, ilitum ta emethang kengsang atum ason panchayat pu amen abangke itum methang Karbi atum ta chingir un-e nangji, servan kep ilitum ta methang panchayat pusi ilitum asar pulo. Lapen labangso servan kep ha Delhi along an MP atum bang phlikep ra hini Guwahati an nanghumrilo. Guwahati an nangkahumri ahutsi Karbi atum ta, Garo atum arong ta, lapen Tiwa atum arong ta, amethang methang, amethang atum kachi-ir, aservan kep doret nangji pusi, labang phlikep ra phli a-MP atum aphan memorandum mate lo tokdunlo, labangso alo bang phlikep ra hini a-MP atum itum sar kipu alam abang dengpondetsi, servan kep pusi 125 Amendment Bill along tame hadak thapdun joklo. Lake itum phedu asai si klemlo kedi. Keklem nangji abang komatlo? Servan kep Delhi Parliament arlo kethapdun jok nangji abangke Tuliram Ronghang keklemdun melo. MP Horen Sing Bey ta keklemvek nangji abanglo. Sita lahai atum klemkledetsi, ilitum asar election lahai hepin abangsi alangli MP bang phlikep ra hini atum aphan pakroidetsi Karbi atum ta servan kep do hadak tokdun doklo. Lake phedu asai si klemlo kedi. Lalo. Lasi non kevangji apor ahut tame ilitum arjap kluk si ilitum sar aphan MP election tame ilitum pahaivek nangji, lapen kadokave tame lake adai to thedunglo pusi neli pachinipon. Non kacheplang thu kopilo? All Party Hills Leader Conference non Karbi Anglong angkang mate NC Hills abangke isi top opposition kangkangnei a-regional party pusi non rat atum lo, government atum lo, Bongo Sena atum anta itum nanghoklo, nangphere nangkoklo. Kali ma kali? Kaphere nangkok angthek kopilo? Ilitum asar aphan, ilitum asar pen ningkan 2021, 2021 aningkan, longri kep kengsang atum aphan kepek, kroikre kume thengtong kachesong asai ilitum asar pen dengpon. Halabangso methengtong kedengje apot, government atum kachetherak, Bongo Sena atum kachetherak kaphere pen ajok ilitum asar aphan FIR mate First Information Report pidetlo, lapen ilitum asar aphan aron ateng kangsai pen hem kangsam deng nangji pu alam nangklanglo. Sita ilitum asar aron kachini-et ajok, chiklo jon sirkep angbong ta alangliphan jail vang haihe tet. Theklong lo kedi. Lalo. Ilitum asar aphan un-e onglo. West Karbi Anglong election tangdet aphi abangke neliphan tame nangpangtheklo police atum. Nangpangtheklo neliphan ta police atumlo, Bongo Sena atumlo. Alanglitum neliphan ta FIR nangpidetlo. FIR nangpi, ladak FIR alamthe asap o, Assamese alam pen pore thek bang lo son neli ning arongji, neli pore thek pamemedet. Neli alangliphan pore le pute ilitum aphan case nangpi alam. Neliphan si apor nangpidetlo. To, dak kepu abang eson jo, মোৰ নাম ঠিকনাৰ ওপৰত লিখা মতে সত্য, মই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কিষাণ মৰ্চা বিথুং ৰেংথেমা মণ্ডল কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট হয়। মই 6 বছৰমান আগৰ পৰাই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত আছো। APHLC পাৰ্টিৰ লগত বিক্ৰম হানছে কোঠেপি তেৰাং গাঁৱৰ মহাজন ইংতি ঘৰত চোতালত ক্লাছ 10ৰ আৰু 12 ক্লাছৰ পাছ কৰা ছাত্ৰ ছাত্ৰীক সম্বৰ্ধনা জনোৱাৰ লগতে এৱাৰনেছ মিটিং আছিল, কিন্তু তেওঁলোকে এক্সিকিউটিভ মিটিং বুলি বেনাৰত লগাইছিল। মিটিঙত বিক্ৰম হানছে ভাষণত কয় যে অনা কাৰ্বিসকলক চাকৰি আৰু মাটি পট্টা ব্যৱসায় আদি কৰি দিব নালাগে বুলি কয়। এই কথাত মাইকত শুনো, এনেকুৱা ধৰণৰ কথা মানুহৰ মাজত বা বিভিন্ন জাতিৰ মাজত জাতিগত বিভেদ আনিব পাৰে। তাৰ পাছতে মই বিক্ৰম হানছেক আৰু তেওঁৰ পাৰ্টিক কওঁ যে কম বয়সৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ লগতে ৰাইজক এনেধৰণৰ কথা ক'ব নালাগে। তেতিয়া আমাৰ মাজত তৰ্কাতৰ্কি হয়, আমাৰ মাজত ঠেলা হেঁচা হয়, কিন্তু মাৰপিট হোৱা নাই। মই ক'লো আমি শান্তিৰে থাকিব লাগে, তেতিয়া অহাত খং কৰে, অত্যাধিক খং কৰে। মোৰ মোবাইলত কাঢ়ি ল'ব বিচাৰিছে তেওঁলোকে। দুই এজন ল'ৰা মোৰ ভৱিষ্যত চাম বুলি কৈ গালি গালাজ কৰে। তাৰ পাছতে তাহাঁতি চাহ পানী খাই মিটিং শেষ হ'ল। APHLC 60-70 জন মান আছিল আনুমানিক। মোৰ লগতে সকলো কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট জেনসিং ৰংফাৰ, জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী ধনসিং বে, BJP senior leader Dhoniram Terang, Rupsing ৰংফাৰ উপস্থিত আছিল। মিটিং বিক্ৰম হানছে। Laso lo je tong. Laso abang ke ilitum alangli General Secretary kehai jadon le jadolo, lasi lahenlo, case labang ke isi aron lo. Nang thada nang. Choro lo Timung Sangho aphan. Lalo. Ilitum asar lo, lapen Sixth Schedule aron ateng pen abang ke, paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen abang ke itum election ka-conduct ji aron, lapen separate voter list kasemarji ajakong do. Laso ateng pensi itum rat aphan thanlo je, kengsang a-voter list kangthan, longle patta kangthan, pu ke lake itum ningje ponlo itum asar ta de. Ningjelo ke de. Lasi laso alam ningjeje det nangji, lapen osomar kachiningje netum aphan anta Sixth Schedule ajakong alam thanthe det nangji pusi labangso case itum aphan nangpilo. Amar padubai kopilo. Ningkan 2017 aningkan Guwahati High Court pensi APHLC atum abang ke order chevan-etlo je nangtum kengsang atum aphan voter list kethan lapen nangmethang inglong aso det voter list chesemar noi pu a-order kelong-etlo. Amatsi ladak men court along langlo, lahai pen langlo, a-case abang ke non abang ke ilitum haidet. Lasi dak toklo je lake state government versus Bikram Hanse. Labangso case lake ilitum la voter list kangthan alam ningje ri pu case abang ke non abang ke ilitum hai chudet. Lapu yo. Lason dak si neliphan nangbor-ilo. Ilitum asar ajakong pabop nang si neliphan nangbor-ilo. Lason dak si Angtong Ingti akehai aphan abang ke manghu chumeme ako. Angtong Ingti aphan abang kame ni phlikep jail heket kangsam dengdam chok. Jongsi Angtong Ingti alangliphan lapuson FIR do, charge sheet copy do, lapuson te ilitum lake kopine akechokche do pensi keneplo pu ilitum matha meme. Sita non abangke, a case abangke, mo pen non, mo het jong neli nangthan, ilitum asar J I Kathar pen metheng tom kedeng. Halabangso sar aphansi a case abangke do, kenep damthu abangke Angtong Ingti Kathar aphan. Rodam le pino bede lake. Lasi nelitum chunongri, Angtong Ingti akehai aphan aron re pen kenep abangke, Angtong Ingti pini arni police atum aphan case chipi tu chok nangji. FIR ta ave, a certified copy ta ave, a case number ta ave, alangliphan jail kenep, oi nai lake, police atum aphan pini arni Angtong Ingti case chipi tu nangji. Chok ke dei? Lalo. Lasi, lason thakthak, ilitum asar aphan, keklem kapatikutji aphan, non la MP election along kapasikchakji aphan, ilitum aphan, songja an aphan kami, lasonsi nangklempo. Sitame nelitum pherere, pherere, kapherere der abangke, ilitum asar aron kachini pame, lapen ilitum anta alangli alongsi ilitum charlidun longlo. Lasi, non kevangji ahut tame, APHLC along non ke, along tin, a mass joining ta, bang 1000 pen akekom ke non atheklongle. Lasi, labangso BJP atum kachephere, Bongo Sena atum kachephera, lapen non BJP la itum APHLC atum aphan tangka pen nangnam un-edet. Candidate kedo-an aphan tame inut aphan ta poisa kipi pen nam un-edet. Amatsi non abangke BJP atum keklem abangke APHLC along kedotang asongja atum aphansi nangkenep bor-i aphansi kabor-i. Lasi laso along ilitum kadokave ta chepangtang pame nangji, chingkai pame nangji, lalo te ilitum non abhoi MP election ke ilitum asar aphan kapahai unlo, lapen non council tame ilitum PO pen ilitum kachari longji aphan ilitum klem pon longpo. Lasi neli ahin pen apor en bor avelo, neli lam ingjelo te ding chumuchok tahai lo mene, lasi la-an jaisi neli kadokave aphan, Volongkom Aji along arat atum aphan an tame APHLC kapangtang along nangtum nangchetongdunpo pusi neli theponlo, lapen pini kaprek kaprek a-party pen ake-ongnei, BJP pen ake-join dun atum aphan, ASDC pen ake-join dun atum aphan, Congress pen ake-join dun atum aphan tame, alanglitum aphan tame itum ning kangsam pen neli tame dengdunlo, ansose APHLC pangtang nang Volongkom Aji arat tame ansose pangtang nang, la-ansi neli lam ingtonpon koklo. Kardom.